Hi guys, gandang morning. Hala daw, pagkita daw lugod kamo it amon video. Para ini ha mga magpartner or mag-uyab nga mga business-minded. Sana all. Dida, nagtitikang-tikang na kit dida pagdinalos. Waray pag-iha, inulpot an ak uyab, kinuha an bulo, kay hiya naman kuno it magdadalos. Agi daw kinapasikat. Kitaa daw, kaupay magdalos. After an usa ka oras nga intunga nga pagdinalos, finally, natapos gihap, pwede na masudlan hin pasi. Dida, ginsampit ko an ak uyab kay man nakita kamo, nagbabaid hiya. Babe, tada. Kay tipangungo kami hiton hin kahoy ngadto ha kasalugan. Amo iton it igbabangil para di magkalukso it kapasian. Kay iton baboy, mga pasi pa la ngani, mga hyper it hira magkalukso. Yana, kay tima naman magbaid, pakadi kamo, upod kamo ngadi ha salog. Pagyano la kamo dida hin kanan dos na pag-video, maliya gud kay lugsongon it dida nga part. Makuri na mabalinas, imbis na salog it dangatan, hinga ngadto lugod kita nga aga pa heaven. Ayaw gad. Man kita ka, waray gihap kabalinas, salog an gindangatan. Kaupay gud paglangoy, refreshing ba? Dida nagtitikang-tikang na an ak uyab panigbas. Agi daw kay maupay tumigbas. Waray la kami dida pag-iha kay nagsisisirom an kalangitan, bangin kita hin mauranan, masasakit lugod. Health is wealth baya. Asya na ini hiya an before and after. Di ba? Kahawan ba? Makarit, makarit. Dida na part, may-ada na luna, may-ada na gihap bangil. Di na gihap makakalukso. Solar na la it kulang nga hin an pasi. Tubtob la anay dida. Salamat.